Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Sumaj imakunata rikusqaykita wajkunaman willay. Ah, buenos días, hermana Inocencia. Imata ruwaykushanki? Allin p'unchay, hermano Benigno. Kay t'uruman manka ruwasaq, t'uruta ruwashani manka ruwanaypaq, chaywan jank'asaq mut'icha allichachayta, hermano Benigno. Pero makiyki t'urullaqa, imaynatachus jinata Biblia jap'inkiri? Kunitan kay manka ruwarqusaq, chan ch'akirpachisaq, chay mayllarpakusaq yakuwanpi ruwan. Ya, ya, insapurakuy ari, suyarqushaykiña. Hermano Benigno, imamanta t'ukushankiri? T'ukushallani noqaqa, chay t'urumantachu kunan mankasta ruwayachani. Qanqa? Noqa t'urumanta ruwani mankata, papasi yachachiwarqa ari. Ay, maytapuni piensarpachiwanki, hermano Inocencia. Chay mankata ruwashajtiyki makiyki libre t'urulla kasharqayki, q'ala manchasqas t'uruwan kasharqa makisniykiqa. Kunantaq chay mankita ruwasqay tukusqaykimantaqa chay hina k'achitupuni mankaqa, chaypichu kunan mut'ita chayachinki o jank'ankichu? Chaypi ruwasqa jank'ata, mut'ita, mikhunata chaypi chayachisaq. Tukuy imapis sirvanqa kay mankitaqa cocinapajqa. Hinallataq ari ñawpajqa kawsayninchisqa may ch'ichi karqa, huchawan q'alapiqtusqa purikullaq kanchis ari. Kunantaq Tata Diosta riqsikapuqtinchisqa Tata Diosqa q'alata cambiarpuwanchej, humilde, llamp'u sunqu kanchej. Ahinallataq kay mankitatas k'achituta ruwarqusqanka ari may k'achitu. Ari chayman wijch'akuqcha kashan ari kawsayninchisqa ari. Ari, hermano Beni, ajinata Tata Diosqa noqanchista ruwarqanchik k'achituta kay t'uru mankata hina. Ñawpaq kawsaypiri kay t'uru hina q'ala ch'ichilla t'uruwan pijtusqa hina kasharqanchik hucha kawsaypi ari. Chayraykutaq mana riparakurqanchischu ari imaynachu kasqanchiktaqa. Kunantaq maypachachus Tata Diosman Salvadorninchikman hina chimpaykunchik, riqsikapunchik imayna kawsananchik kasqanta. Tata Dios riqsiwanchik. Ari, chayqa hinapuni kashan ari, hermano Inocencia. Hermano Benigno, kunanqa listoña kani, ya qallarina kunan. Kunanta uyarisunchik kay hermano Indalicio, imachus pasarqa payta, chayta uyarisunchis. Runamasis, kunantaq lluqsimuychaq chay huchamanta, Tata Diosman chimpaykuychaq, acha yanapayninwan payqa sapa p'unchay waqyashawanchaq. Ay, imataq haway runa hawaypi ruwashan? Evangeliomanta parlashanqa. A ver, risaq uyarimushan. Uyariychaq kay Tata Diospaq palabranta. Hanaq pachamanta Tata Dios kachamurqa uj k'ata churinta kay pachapi payqa ñak'arirqa, cruzpi chakatasqa wañurqa huchasninchaqrayku. Pay cuentanchaqpi wañurqa qanrayku noqarayku. Huchaykimanta salvakunaykipaqqa kunanqa qan Tata Diosta sunquykipi hap'ikunayki tiyan. Ay, imata parlashan? Ruku hina parlanqa, mana entiendekuni parlasqanqa. Imata chay runa parlari, chay parlakullanpunaqa, mana noqa entiendenispa. Ay, chay runa plazapi parlashan chayqa, vecinoy. A ver, chimpaykusaq, don Indalecio. Imata parlashanki, noqa riqsiyki qantaqa, vecinoyki kani. Qan machasqa puriq kankiqa, qhari warmi maqanakushaq kankiqa, wawastapas waqachikush kankiqa, kunan kay plazapi parlashasqankiqa. Ima uyaykiwan parlashankiri? Ay, doña Agripina, vecinoy qan kanki ari, riqsiyki qantaqa. Ñawpaqtaqa hina karqani ari, doña Agripina, ancha borracho karqani. Mayta maqanakuq kani runawan esposayawan. Kunanqa cambiani kay Tata Diosman chimpaytawanqa. Manaña ñawpaq kawsayniymantaqa kikinchu kani. Tata Dios ashkhata cambiawan. Ari, riparayki, ashkhata cambianki. Imaraykuchus ñawpaq kawsayniyki mana ajinachu karqa. Kunanqa maytapuni cambianki ari, chaymanta noqa t'ukuni. Imaqtintaq hinata cambiankunanri nispa. Noqapis chay qanpaq kawsayniykiman hina churakuy munani ari, qan hina kawsay munani. Cambiayta munani noqapis. Ari, doña Agripina, noqa ñawpaqpiqa hina karqani ari, kunanqa Tata Dios cambiawan. Kunanqa manaña hinachu kani, ashkhata kunanqa cambiani. Chaynaqta kunanqa kay plazaman hamuni, kaypi runasman willarishani. Noqa munani tukuy runasta Tata Diosman chimpakunankuta. Kunan tiempo kashan ari Tata Diosta hap'ikunaykipaq qampapis, doña Agripina. Ari, noqa Hap'ikuyta munani Señor Jesucristotaqa sunquypi. Hermano Inocencia, imayna rikch'asunki chay hermano Indalecio kawsayninmanta? Chay hermano Indalecio ñawpaq kawsayninqa mana allin karqa ninqa. Payqa chay t'urumanka t'uru rajirqan ajinata purin t'urullaman riparakurqanichu. Imantasha manka k'achitu moldearqan kikin maypachachus Tata Diosta riqsikusqaymanta kawsayniyqa cambian nin ari. Ari hermano Inocencia, ashkha runakunaqa pisipaq qhawanku Diosmanta qillqasqata, chaywanpis pikunachus ñawpaqpi saqra kawsayniyuq kashaspa Diosmanta qillqasqa nisqanta kasusqankunaqta allin kawsayniyuqman chayanku, chaykuna kawsayninkuta rikuspa mayta t'ukunku. Ajinamanta sut'ita riparanku Diosmanta qillqasqaqa may atiyniyuq kasqanta. Señor Jesucristo uj kutipi ñawinmanta unqusqa mana rikuq runata sanuyachiytawan nirqa riy willamuy kawsaqaykikunaman imatachus Dios ruwasqanta nispa. Nuqanchikmanpis kikillantataq niwanchik. Wakin runakuna manapuni munankuchu Diospaq qillqachisqanta ñawiriyta. Chayrayku paykunaman rikuchinanchik tiyan imatachus Dios kawsayninchikpi ruwasqanta. Ajinata kay Evangelio San Marcos libropi nin Pisqakaq t'aqapi chunkapisquniyuq ch'ijllayninpi Jesustari mana paywan rinanta munaspa runaman nirqa kutipuy wasiykiman aylluykiman ima paykunamantaq willay may hina hatun imastachus Señor khuyasuspa qampaq ruwasqanta nispa. Diosmanta qillqasqata mana creespapis runakunaqa imatachu kawsasqanchikta qhawasyanku Diosmanta yachaqakunankupaq. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Ajinata nin Evangelio San Marcospi pishqa t'aqapi 19 ch'ijllaypi. Jesustaqri mana paywan riyta munaspa runaman nirqa kutipuy wasiykiman aylluykiman ima paykunamanta willamuy maykina hatun imastachus Señor khuyasuspa qampaq ruwasqanta nispa. Kunan nuqañata yacharikusaq. Jesustaqri mana paywan rinanta munaspa runaman nirqa kutipuy wasiykiman aylluykiman ima paykunamantaq willamuy may hina hatun imastachus Señor khuyasuspa qampaq ruwasqanta nispa. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunanta takirisunchik kay q'umir himnarimanta 110 yupayninpi. Cristo chakisninman chimpaykamusaq. Salvación manta gracias a quspa. Cristo chakisninman chimpaykamusaq. Salvación manta gracias a quspa. Dios manta kisaq yupaychayninta runasman willasaq salvación manta. Dios manta kisaq yupaychayninta runasman willasaq salvación manta. Dios nipaq chakranpi ñuqa llank'asaq. Kay laja mundupi kawsanaykama. Dios nipaq chakranpi ñuqa llank'asaq. Kay laja mundupi kawsanaykama. Dios manta kisaq yupaychayninta runasman willasaq salvación manta. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.